Ureuëng nyang alim nyang ikot sahabat. Ha, ikot ureuëng alim nyang kaya, nyang lagée para sahabat. Saban ipeue cuntoh keudeh. Nyan saban lagée aneuëk manyak ikot awak meu'en cirkoh. Ha, awak cara meu'en cirkoh imat uleue kah? Uleue nyan ipeujinak, uleue nyan ituri teuh racon, icok ubat jih pinah racon. Ya ikot lé aneuëk miet nyoe. Jih kalon hi uleue sagai, leumbot, leumiek. Dudoe padahai maté keunong racon uleue. Meunan lah, kareuna hareuta nyoe ibarat ular, salah-salah teuracuni, maté teuh. Nyoe hana tatu'oh keulola. Barô jeuet keulola beuseulamat, harôh ureuëng nyang ahli. Teuh ureuëng nyang ahli adalah ureuëng nyang alim lagi nyang kuat, tanyoe hana kuat agama nyoe bahaya. Hareuta nyan bahaya. Sehingga hilang akhirat, hilang segala-galanya gara-gara tauroh hareuta. Meunyoe geutanyoe jicoh lé uleue keunong racon uleue, tarasa ata nyan. Dan tateupeue droe teuh ka bahaya ka icoh lé, tapi bahaya hancur deungon hareuta nyoe han tarasa. Malah tanyoe seudang beurbahagia deungon hareuta, seunang deungon hareuta, tanpa tarasa tanyoe seumaken hancur dan teupuruk, seumaken hana siap tamaté. Seumaken jiôh dari amal. Nyan hana tarasa meunyoe han sép iéleumé. Karena nyang nama jih hareuta deuh bahagia. Di fasilitas ureuëng laén pih teukalon, oh, ma milék droe ku lagée nyan. Hawai kalon ureuëng laén. Ha, dalam segala hal beda. Tetapi, di balik nyan na keuhancuran nyang hana teurasa. Droe hana teurasa, ureuëng laén han deuh ikalon, hana iteupeue. Nah. Kadang takalon, karena persoalan hareuta nyan gobnyan, jiôh ngon amal, jiôh ngon ibadat. Óh lheueh nyan dosa kareuna kikir, atawa hana roh geuteumpatkan bak hak droe, atawa roh geudapati dari kon nyang seumeusti jih nyang halal. Kareuna keubeuranian gobnyan meuzalimi, kareuna gobnyan hana meurasa bahwa ka meuzalimi ureuëng laén, maka gobnyan geurumpok hareuta. Teuta-eu, teutarasa-rasa le ureuëng nyang teuzalimi. Bak geutanyoe tamita hareuta. Le ureuëng nyang teukeunong peungeut gara-gara tanyoe tamita hareuta. Keuneulheueh kaya tanyoe nyoe lewat beumacam keuzaliman nyang geutanyoe hana meurasa banyak nyang tazalimi. Nah, donya nyoe geupeugah lagée uleue, jih seumbur racon, peuteubiet racon. Teutapi sang watée ta-eu hi jih leumbot, leumi, jeuet taputa-puta, jeuet tagulong-gulong, leumi. Teutapi nyang ipeuteubiet jih racon nyang meumatikan. Itulah dunia, rasa jih teukalon indah, teukalon nikmat. Teutapi seubeuna jih racun nyang nikmat. Ha, nikmat tapi racun, racun tapi nikmat. Ha, bahaya tapi disukai, disenangi, disenangi tapi bahaya, senang dengan bahaya. Itu saboh malapetaka dan bahaya yang disenangi, itulah dunia. Tanyoe ureuëng awam nyoe, tapeusaban-saban droe deungon ureuëng nyang alim bak le hareuta, nyan saban lagée ureuëng buta peusaban droe ngon ureuëng nyang teubleuet. Bak jak lam lereng gunong, bak jak bak jalan nyang meuduroe, bak jak langue laôt. Tapeusaban droe, ta-eu ureuëng jih, ureuëng teubleuet jih geujak lam lereng gunong, lam urông-urông, di tanyoe pih tajak. Ha, tapeusaban-saban droe, han saban. Ha. Ureuëng teubleuet meunyoe geulangue lam laôt, deuh kalon darat, dan geulangue geutoho putoe ngon darat. Itanyoe buta, dan langue u daram tamah lam laôt aju-aju. Heh? Nah, meunan cit jalan nyang meuduro, ureuëng nyan jeuet geukalon. Teuh duro, teuh hana, han geugidong. Itanyoe buta pane na, kan meugeugidong peue-peue nyang na aju. Itamong busot tapak duro. Meunan lah harta bak ureuëng nyang han seb iéleumé, ngon harta bak ureuëng nyang na seb iéleumé. Han jeuet peusaba-saba, han jeuet cok cuntoh lah. Neubeuet lé cuntoh Nabi Sulaiman, weh, Abdurrahman bin Auf. Wah, Imam Malik, ya, Imam Malik nyang rumoh geulagée rumoh Perdana Menteri, weh. Imam Malik, ya, udah. Hah? Iga nyan hana meuikat that ngon harta. Hana meususah pih-pih. Na, na, hana, hana. Itanyoe na, na, hana, hanjeuet hana. Hah? Ha, geureung nyan na pih jeuet, hana pih jeuet. Kaya pih jeuet, gasien pih jeuet. Biasa mantong, han meuganggu pih. Itanyoe na pih jeuet, hana pih hanjeuet. Ha. Mangka hana langsong mubah aju. Gadôh seumangat aju. Ha, meuri aju. Hah? Minder deh. Ureuëng nyan hana, na harta, hana sombong, hana harta, hana minder pih, hana sapeue. Dia kan susah keudroe deh. Na iboh yum teusagai. Ha, minder. Hana na saban. Han saban deh, han saban. Teungoh na ban ka hana ka susah. Eh? Na teungoh na bang nyoe rumoh ka tutong meu-ong-ong teuma. Kok susah tu. Nyoe ureuëng nyan hana. Biasa mantong. Oleh nyan meunan cit cara keulola jih seb iéleumé. Itanyoe kan han seb iéleumé bak takeulola, han seb iéleumé bak tausaha, han tatuoh manfaatkan. Dudoe that keu bahaya gara-gara nyan. Ha, na harta hanya pangkai untuk sombong, ria, iftikhar, khuyala. Ha. Teukabu, dengki, dan sebagainya. Deungon na harta, itimoh sifeuet kriet, itimoh sifeuet dengki, itimoh sifeuet persaingan nyang haram. Ha, macam-macam dum akibat le harta, na modal untuk berbuat dosa atau na modal untuk membuat lalo geutanyoe dari kebaikan. Iya, na saban. Jadi hanjeuet peusaban-saban droe. Ha, lagée ureuëng seuhat pajoh bu ngon ureuëng sakét, hanjeuet peusaban-saban. Ureuëng seuhat pajoh bu hana peue-peue, ureuëng darah mamèh teuh pajoh bu jeuet keupeue nyan? Hanjeuet, ureuëng jih jeuet goe, gai lôn hanjeuet, beda. Ureuëng jih normal geuh, tanyoe keu diabetes. Ha. Ureuëng meuteumuk pajoh bu iték, ikot ureuëng hana meuteumuk. Hana peue-peue, ureuëng hana meuteumuk, hana peue-peue ada pajoh, hana meucom-com teupue geuh nyan. Itanyoe kan, dia tapajoh bu iték meucom-com teumalam. Hanjeuet peusaban-peusaban droe. Ya, ma inti jih peue? Ilée, selama masih cinta harta, lebih baik tidak punya harta. Untuk membunuh, tugas membunuh cinta ilée. Meunyoe ka hana lé cinta, hana peue-peue. Sabab mantong nyoe ureuëng mantong cinta harta, tanda mantong meupeunyakét. Ureuëng meupeunyakét hanjeuet pajoh. Sabab watée ka cinta tanyoe kriet teuk, harôh tapakék bak keubaikan, sulit untuk beramal. Cuma inti jih peue tanyoe? Bék tapike bahwa harta nyan segala-galanya. Hati-hati, dia berbahaya, salah-salah meuresiko. Bék tapike gasien nyan tantang nyang tanyoe ka hana nilai sapeue, hana. Malah lebih baik miskin apabila diduek bak pribadi nyang baik akan membuat lebih baik.